Yaba. Yaba. Nii Otsaame yɛ, yɛ. Tsaame Botwe. Nii Otsaame, ha ni eshɛ wɔ Vice President kɛ sɛɛbii adɛŋ akɛ lɛɛlɛŋ nɔ fioo eba ni ena wɔ. Wɔ yoomo ni ji Naa Ga, Naa Dede Omaedru ni ji etɛ. Etee batsɛmɔ, ni mɛi ji mɔ lɛ ta bɔ. Wɔ bɛ no shi wɔta ni wɔmiito egbɛjianɔ ni wɔbaafee yara. Wɔ wɔwo amɛ toi nɔ. Wɔhemɔkɛyeli ni amɛba nɛɛ lɛɛlɛŋ, amɛba ni amɛbakwɛ wɔyisɛɛ fɛfɛo. Amɛmli po mɔ ko etsɔɔ. Ni kɛ be eshɛ ni amɛwa, ni wɔkɛfee Ga Manyɛ yara fɛfɛo. Ni efee nɔkwɛmɔnɔ eha gbekɛbii ni baanyiɛ sɛɛ kɛ maŋ muu fɛɛ. Yoo, Tsɛmɛi. Bɔ ni Nii Ga kɛ wɔtsɛ, amɛkɛɛ nɛɛ, akɛ biɛ nɛɛ, wɔnyɛ lɛ fɛɛ ko, shi Ga fɛɛ nyɛ, ni ji Naa Dede Omaedru, ni ji etɛ, te batsɛmɔ, ni ji yɛ, ele kata shi. Lɛ ni Ga kɛ wɔji. Kwɛ, wɔna baafee gbɛjianɔ, ni abɛkwɛ, ni Ga, ni aba nyamɛ. Lɛ ni shika, ni ekɛ emajiatsɛmɛi, wulɔmɛi, kɛ ejaase fɛɛ ta shi ni kɛba nyamɛ nɔ. Kɛ nyɛba, nyɛba kɛ nyɛ kome, amɛlɛ kɛ nyɛ. Eji otsɛ mi eshɛ. Sane yafee sane wulu. Nɔ gbekɛ fioo kɛ naa fɔfɔ sane. Kɛ tsiami nukpa. Yɛ. Ntɔ maji lɛ ko matsɔ. Naa fi ni kɛ wiemɔ ba. Etsi lɛ nakai nɔ. Ekɔ ko ha Ga fɛɛ. Eshɛ. Bɛ ebaye MP yɛ Tema East ni a, lɛ nɔŋŋ former Deputy Transport Minister. Bianɛ ni kɛ bo duɔ nɛɛ, lɛ ji CEO kɛha VALCO. Ona akɛ bɛ wiemɔ mli baatsi. Be ni abaatu aha lɛ, nakai tuuntu ebaawo biɛ. Okɛtsɔ san fɛɛ ko ko. Honorable Nii Kwatɛ Tyson Glover, kɛ obaashi naa lɛ. Eshɛ. Toi. Ni otsɛ mi yɛ. Ni otsɛ bo toi. Yɛ shi ba mi. Mɛni, His Excellency the Vice President, efata the Second Lady, kɛ Ga-Dangme onukpai, kɛ party tsɛ, regional chairman, who are put yɛ Nii Ga Kula. Wɔ klɛŋklɛŋ majie minyɛmi akpo shra ni kɛtsɔ. Ejaakɛ hiɛmɛiji kɛɛ kɛji obaana loo fɔŋ, wɔhe fɛfɛo kɛ hewalɛ yɛ fiji amɛ. Mina wɔ tsutsu regional vice chairman, Lawyer Ben Annan, wɔsɛɛ yɛ nɛɛ. Mina Doctor Bernard Okoe Boye, tsutsu MP yɛ Krowor Adaluku, mɛni lɛ ji CEO yɛ National Health Insurance Authority. Mina Robin Sarr, ni ji BOST Chief Executive, oyɛ biɛ. Uncle Sam, chairman, Executive Chairman. Wɔ tsutsu MP yɛ Ledzokuku ni a, ni ba yi Deputy Minister for Health. Ni ji Mami Doctor Norlei Ashitey. The acting regional chairman, ni ji Alfred Boi, Greater Accra, no yɛ biɛ. Former first vice. Mina Archibald, Ayawaso Central MCE. Mina Sylvester Tetteh, wɔteŋ nomination maŋ. Mina Nyɛmimɛi Brown, Regional Director, right? NHIA. Mina nyɛmi yoo onukpa, Mariama Mui, ni ji Ablekuma Central, lɛ hu MCE. Lɛ jɛmɛ nɔŋŋ mina nyɛmi onukpa Adjei Tawia, Honorable, lɛ hu wɔteŋ MCE. Kɛ miba hiɛ gbɛ mina wɔ tsutsu youth organizer national, kɛ wɔ tsutsu national organizer, mɛni lɛ ji Director General, National Lotteries, Sammy Awuku, lɛ hu yɛ biɛ. Mrs. Ajay Blackson, lɛ hu yɛ chair. Kɛ miteke amɛ, mina nyɛmi onukpa ni lɛ ji Deputy CEO yɛ Cocoa Board, ni wɔtsɛɔ lɛ Ray Ankrah. Mɛni gbekɛ kpakpa nyɛ kpakpa, eye birthday. Tsutsu nyɛ, eye birthday ni da, ejuwa. Efɔmɔ gbijurɔ. Ni ebaye MP yɛ Tema West. Kɛtsara lɛ enyɔ. Mɛni lɛ ji wɔ administrator, Common Fund, Mrs. Honorable Irene Naa Toshie. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, wɔ tsutsu First Vice National Chairman, mɛni His Excellency, efa nɔ ni. Nakai nɔ ni efa, yɛ gbɛfo mli, wiemɔ nɔ kɛ it is possible. Mɔ ni campaign mɛshua, ni ekwɛ gbɛjianɔtoo kɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa, eji Uche, ni ji Mr. Fred Oware, former CEO kɛha Bui Dam Authority. Miiba shia. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, Nii Nante Bannerman, Premix Board, lɛ hu lɛ biɛ. Mina Fuseni Issah, tsutsu MP, Okaikwei North. Ebenezer Nartey, tsutsu MP, Ablekuma Central. Mina Regional Secretary, Odo Parker, lɛ hu yɛ biɛ. Agbɛnɛ miiba shia, wɔshɛ Okaikwei, nyɛnajiaŋdaalɔ, yɛ Mawu kpee hiɛ. Nyɛbiyoo, kɛ nyɛnabi, Naa Darkwa Newman Onɔ. Kɛ mijɛ jɛmɛ, wɔ regional chairman, ni eka Ga-Dangme fɛɛ naa yɛ party lɛ naa, Nyɛmi Nuu Divine Otu Agoho. Kɛ migbe naa shwɛ diɛŋtsɛ. If it's more video, taflatsɛ. Shi shwɛ diɛŋtsɛ, shi wɔle shwɛ. Kɛ da bibioo diɛŋtsɛ, baada baafee shwɛ. Mɛi shwɛ diɛŋtsɛ, Greater Accra President Representative, Honorable Minister. Lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni eye MP yɛ Ayawaso Central. Kɛ parliament, the parliamentary caucus, Greater Accra, lɛ nɔŋŋ ji chairman. Tsutsu mli yɔɔ, shi mibɛ jɛi dɔŋŋ, the caucus. Nyɛmi nuu Henry. Bɔlai, Honorable Bɔlai, MC, Okaikwei Central. Okaikwei North. Thank you. Agbɛnɛ wɔmiiba Ga, kɛ wɔkɛɛ Ga-Dangme yɛ party nɔ, wɔyɛ yitso. Ni kɛ yitso nɛɛ, ekɛ nyɛ shara waa. Nɔ ko bɛ ni abaafee yɛ Ga, Ga wolo nɛɛ, ni ebɛ mli. Kɛ ebɛ maŋ mli po, ema bi omaŋ yɛ biɛ. Mɔ ni fata His Excellency kɛba biɛ. Egbɛi ji Honorable Stanley Nii Adjei Lansing. Nii Adjei Lansing. Eye mayor yɛ Ga. Ŋmɛnɛ efata mli hu, amɛyɛ naa, a member of the Council of State. Efata. Agbɛnɛ nɔ ni wɔba biɛ, esa ni wɔjie lɛ. Nyɛ otsɛmɛi yɛ. Nyɛ otsɛmɛi yɛ. The symbol of the Ga State, no ji shwuɔ. Wɔda Ga shi, Ga Mashi jogbaŋŋ. Ni kɛ shwuɔ shi pɛ, Ga fɛɛ, Ga maŋ fɛɛ, egbo. Jeee shi ni ebafite nii, shi shi ni ebua maŋ. Ni ekwa kɛ iwe bawo Ga kɛ maŋ fɛɛ, ekatɔ nii kpakpa, ekadamɔ. Efee akɛ kɔɔyɔɔ ko batswa. Bɔ ni batswa, eyafee nii kpakpa. Eyafee abla. Wɔ His Excellency the Vice President. Kɛ gbɛlɛ kɛ ba fai, wɔ sane shɛ biɛ. Shi bi tsu fa. Shi nane kɛ sane kɛ nane. Aba ni Ga we. Ni kɛ ni aba wo ni kɔkɔ. Ni kɛ ni ata ni tsui ahe. Ejaakɛ yaafo ni afo, Ga fɛɛ efo. Ni wɔnyɛ. Mami, Naa Dede Omaedru. Ede ba tse mɔ. Eku esɛɛ dɔŋŋ. Akɛni lɛ hu eye kusum. Lɛ jɛ maŋtsɛ shia. Sane ba. Kɛ akwashi fɛɛ kɛ efata. Ba. Ni maŋ Ga fɛɛ ni Ga kpo. Kɛ akwashi fɛɛ kpo. Ni ekɛɛ nyɛ akɛ, yara ni nyɛbafee nɛɛ, ni eshi ba. Wɔmɔ fɛɛ wɔmɔ ni yɔɔ. Ni wɔkɛ kɔŋ awo shishi. Ni efee fɛo. Wɔmɔ ni sɛ ba ba. Nɔ ni efa. Kɛba biɛ nɛɛ. Obɛ, nyɛ otsɛmɛi. Otsɛmɛi. Ani Shabia Sumande. Ga Maŋtsɛ. Akwashi kɛ ba fɛɛ. Eshi ba ni. Kɛ ni mɔ His Excellency Vice President Doctor Mahmoud Muhammadu Bawumia, ashishi. Obɛ wɔyɔɔ kpaso ni, obɛ biɛ nɛɛ. Nyɛ otsɛmɛi, ani shɛ ni Ga. Honorable, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, nyɛ otsɛmɛi yɛ biɛ. Nyɛ otsɛmɛi. Nyɛ otsɛmɛi, ani shɛ biɛ akɛ wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ. Bɔ ni eji amɛ fɛɛ amɛshi kɛtsɔ wɔ. Nitsumɔ kpakpa ni amɛtsuɔ yɛ maŋ, wɔmiida amɛ shi. wɔmiida amɛ fɛɛ shi. Nɔ ni yɔɔ mli ji, ni amɛjie amɛshi amɛtsɔɔ wɔ, wɔ hu wɔbaajie wɔhe shi wɔtsɔɔ amɛ. Wɔkɛ fɛɛ ewo. Ni tsɛmɛi yɛ. Eshɛ wɔ, eshɛ wɔ vice president kɛ wɔtsɛ. Koni Nii Ga kɛ wɔtsɛ, wɔmiiba kɛ ni. Kɛji ni jie ni shi kɛtsɔɔ amɛ, ajie paramount chiefs kɛ ewɔtsɛ fɛɛ kɛtsɔɔ ni wɔtsa wɔ yoomo. Klɛŋklɛŋ, wɔtsɛ Gbegbe Manyɛ, ni ji Naa Ayele Okyere Duru. Wɔyɛ Sɛmpe New Town Manyɛ, Naa Adole Ablade, ni ji klɛŋklɛŋ. Wɔyɛ Ga Paramount Stool Jaase, Nii Yankose, ni ji enyɔ. Ni ji ejwɛ. Ga Paramount Stool Executive Secretary, Joe Benny. Ga Paramount Stool Elder, Seth Amartey Tetteh Kwei. Wɔyɛ Nii Tuku Amartey ni ji enyɔ. Wɔyɛ Nii Amuni Otsiami Fuatsɛ. Wɔyɛ Ga fɛɛ Agbafuatsɛ, ni ji Nuumo Ofanfri. Wɔyɛ wɔ Chief of Staff, Office of the Ga Maŋtsɛ, Justice Julia Naa Yale Adjei Amoah. Ofainɛ, mi ni miyɔɔ migbɛi ji Otsiami Laryea ni ji etɛ. Wɔyɛ Ga fɛɛ Asafoatsɛ, Nii Kojo Osei Mankata ni ji ejwɛ. Wɔyɛ Nii Afaraja Jɔku Maŋkralo ni ji klɛŋklɛŋ. Funeral Planning Committee lɛ, onukpai ni tara naa. Klɛŋklɛŋ kɛ maje shishi, wɔyɛ Reverend Doctor Jacob Tetteh Quarshie. Wɔyɛ wɔmami yoo, Amartey Ɔkɔ Amartey Fio. Wɔyɛ wɔ former ambassador, Honorable Ayikoi Otu. Wɔ Ambassador Sylvester Kpaka Allotey. Lɛ ji wɔ Chief of Protocol. Wɔyɛ Ga fɛɛ sɛitsɛ, the stool father of the Ga State, Nii Tetteh Ashong ni ji enumɔ. Majie majiatsɛmɛi, the paramount chiefs fɛɛ. Majie the paramount chiefs, the divisional chief ni yɔɔ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ kɛtsɔ. Klɛŋklɛŋ, wɔyɛ Asɛrɛ Nii Amie, wɔyɛ Nii Kwadɔkɔ ni ji enyɔ. The paramount chief of Abola, lɛ nɔŋŋ ji Atufotsɛ kɛha Ga, Nii Ahene Nunoo ni ji etɛ. Wɔyɛ wɔ chairman kɛha wɔ Planning Funeral Committee, lɛ nɔŋŋ ji the paramount chief of Sempe, Nii Adote Otintor ni ji enyɔ. Wɔyɛ the paramount chief of Otublohum, Nii Dodu Nsaki ni ji enyɔ. Ni tsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Tsɛmɛi yɛ biɛ. Ga fɛɛ yitso, yaafonu, mɛni nɛɛ ba, ni nyɛbaawa lɛ, ni nyɛkɛ lɛ afo, Abɛtɛ Tsi Afade. Boni oo. Amoaya. Boni. Abiasuma. Boni. Ga fɛɛ yitso. Boni. His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Ga Maŋtsɛ, and the President of Ghana. Ni tsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Ni biɛ kɛ biɛ enyɔ ele fɛɛ, wɔle lɛ yɛ daa. Tsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Tsɛmɛi bo toi. Akɛ, kɛ ishi ba mi. His Excellency baafee Ga. Kɛjɛ biɛ, amɛnɛ shi ɔkpɛ. Otsu, wɔna ko kashi ni sane, eyafa yi. Ona fɛɛ ni, ŋa kɛ akpanshɛ ŋa mɔ nɔ ko bi, afee ko ni aka. Wɔ ishi ba mi, ba mi gbɛ fioo, ni efee Ga shira. Amen. Amen. Bɔda mi Ga mi jɛ. Ishi. Chairman. Nyɛtsɛmɛi otue. Royal Majesty, the Paramount Chiefs, Divisional Chiefs, Elders. It is a sad occasion that brings us to this palace. This is the result of the passing of Her Royal Majesty, Naa Dedei Omaedru III, the Ga State. This is bringing us here to deliver our condolences to Nii Ga and the entire Ga State, to have the opportunity to sign a book of condolence for the funeral. It is a big loss to the Ga State and therefore to the whole of Ghana. You've seen me here accompanied by many of us, your children, who are here today, from the Council of State to ministers, members of parliament, CEOs, MMDCEs. The government basically is here to mourn with you, here to mourn with you. And I want to express our deepest condolences on this very big loss, to say that we are going to be with you every step of the way through the performance of this major funeral, and whatever support we can give, we will give. We also want to assure that beyond the performance of this funeral, we want to work with you hand in hand. You are a king who is looking out for the Ga State, who is looking out to really see a lot of development and a lot of upliftment of your people. In that context, I want to assure you that I will be your partner in that journey, and you can take my word for it. Thank you very, very much. Yoo, Tsɛmɛi yɛ biɛ. Yoo, Tsɛmɛi otue. Yoo, Tsɛmɛi, hani esha mɔ Tsɛmɛi biɛ akɛ dani wɔbaaya nɔ, masumɔ ni amɛnyɛmɔ mi yɛ do wɔ Vice President. Etsɔɔ wɔ nii ni ewo amɛbamɔ. Shi egbele kusum lɛ naa oo. Koni wɔji nyɛsɛɛ. Yoo, Tsɛmɛi yɛ biɛ. Yoo, Tsɛmɛi otue. Eshi ba mi, minyɛ nakai nyɛmɔ nɔ nɔŋŋ ni matu nibii lɛ. Shi dani matu nibii lɛ, wiemɔ ko ni sa ni mikɛfata he. His Excellency the Vice President, efa nane ko. Nakai nane lɛ ni efa, anunyam sɔŋŋ ni. Ekɛ jɔɔmɔ eshwere wɔ kɛ Ga State, kɛ Ghana maŋ fɛɛ. Etsɛŋ tsɔ November 4th, NPP akwashi fɛɛ wɔbaakpe. Wɔhemɔkɛyeli kɛ wɔ akɛ, awo nine nɔ, akɛ wɔ flag awo. Ni ebaanyiɛ wɔhiɛ. Wɔbɛ ni sa mli kɛji dromɔ ba, wɔkɛba Nuumo Abua. Koni lajɔ ni yɔɔ, ni tsɛ wɔ naa. Ejaakɛ wɔ symbol lɛ ni ji wɔshwuɔ, biɛ ji etsɔ. Koni efa ni enyiɛ hiɛ, ni asɔle aha lɛ. Ona fɛɛ, ni kunimyeli lɛ, ni wɔkɛ lɛ fɛɛ wɔtao, ni ebashɛ. Nitsumɔ kpakpa ni His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo etsu, ni nyɛ ni ebatsa nɔ. Yɛ no nɔŋŋ, efeɔ akɛ matu nibii lɛ koni otsɛmɛi ni kɛha wɔ. Ona fɛɛ ni mawo blɔfo nɔ daa. Enɛ kome, yoo. Efeɔ akɛ. Efeɔ akɛ kɛ otsɛmɛi okwɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, wɔyɛ wɔ blɔfo daa, whisky, Red Label enyɔ. Wɔyɛ daa dɔkɔdɔkɔ srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. Wɔyɛ wɔ Castle Bridge. No lɛ yɛ tuma sɛɛ biɛ nɛɛ nɔ. Gail Distilleries. Kɛ Schnapp, carton kome. Black Label. Kɛ brandy. Kɛ nu. Ohai. Ohai kome. No yɛ biɛ nɛɛ fɛɛ nyɛba biɛ wɔ. Yɛ, nyɛbote mli, yɛ lɔle yɛ, wɔ wa. Ni otswa mi yɛ. Ni otswa mi tu. Vice President bɛ butu. Enɛ fɛɛ sɛɛ, enɔ ŋlɛ fioo fata he. Yɛ fioo, agbo diɛŋtsɛ. Wɔtsutsu 200 million, million. 200 million. Koni wɔkɔ wɔyara. Makɛɛ kɛ ntsɛ nyɛ ko. Ni otswa mi yɛ. Ni otswa mi tu. Nibii nɛɛ fɛɛ ni Vice President ebatu lɛ, kɛ 200 million. Million. Nii Ga tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bɔ ni Vice President yɛ nɔ wɔtsɛ, bɔ ni amɛgbe amɛkɛɛ nɛ. Okɛɛ klɛŋklɛŋ ni amɛto amɛnibii lɛ, okɛɛ wɔ Vice President, ni ji wɔ November ni baa nɛɛ, shwuɔ fɛɛ ni ko bɛ kã mli. Shi shwuɔ lɛ etsɔ ji biɛ. Egbe ni sa, abaatsi, eba shia nɛɛ. Ni Nii Ga atsɛ lɛ, kɛ wo daa. Kɛ eji eko kɛ wo lɛ, ni kɛ wo lɛ. Bɔ ni afee ni shwelemɔ kɛ nyɛle afee nɔ. No sɛɛ amɛkɛ amɛnyiɛ, amɛkuja lɛ kɛ babaoo shi fɛɛ nyɛya biɛ. Amɛnyiɛ amɛlamle, amɛ whisky, amɛ gin, kɛ srɔtoi srɔtoi, kɛ tako ni kele lɛ, ni amɛkpatsu wɔ, wɔnyɛ yafo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛfɛɛ ni wɔkpa amɛ lɛ. Ni otswa mi yɛ. Ni otswa mi tu. Mi Okunye Nabi Nyɔkɔ bi. Ni kwa de. Jaasre Faase. Kɔ Yesu ba mi. Enɛ wɔkɛba ni wɔkɛ wɔ yara. Shi kɛ yara yɛ hu shɛ, wɔbaa nɔ jogbaŋŋ. Niimɛi, Naamɛi, bɔ ni amɛgbe amɛkɛɛ nɛ. Ni otswa mi yɛ. Ni otswa mi tu. Ni otswa mi, ani eshɛ amɛbi akɛ wɔmiida amɛshi babaoo. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, lɛɛlɛŋ ni wɔnyɛ Gbeshi lɛ, wɔto gbɛjianɔ srɔtoi babaoo. Nii Ga kɛ etsɛ. Ni gbɛjianɔ ni wɔto lɛ, wɔde eshɛ afi lɛ, wɔ Hɔmɔwɔ, wɔnyɛɛɛ wɔye, wɔmiifo wɔhe momo lɛ, wɔhiɛ wɔyeli. Mɔ fɛɛ mɔ fee nii fiofio yɛ shia pɛ. Ni wɔ nɔ ni ji enyɔ, gbɛjianɔ ni wɔto ji, kɛjɛ on the 15th of October, wɔbaawo wɔyara. On the 23rd October, wɔbaajie yoomo lɛ yɛ ŋa nii, ni wɔkɛ lɛ aba shia. Ni shia kusum ni yɔɔ, ni afee aha Dede kɛ Kɔkɔ ni ji majiatsɛmɛi, wɔbaafee fɛɛ wɔha lɛ. Kɛ wɔkɛ lɛ gbe naa, on the 25th lɛ, wɔbaawo yara, ni tsɔɔ akɛ wɔkɛ lɛ eŋmɛ shi kɛha ekwɛmɔ, ni ji mɔ fɛɛ mɔ abakwɛ lɛ, maŋ onukpai abakwɛ lɛ. Tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ nyɛba nyɛbaye odase nɛɛ. Kɛ wɔbakɛ lɛ kwɛ lɛ, on the 28th lɛ, ebaaya shikpɔŋ. Kɛ wɔwo lɛ gbɛ kusɛkusɛ. Nɔ ni ji oti ni damɔ nɔ ji, on the 25th lɛ, wɔbaakpa His Excellency, the Regional Minister fai, akɛ amɛ amɛhiɛ maŋ, ni ji wɔ Vice President, amɛ amɛhiɛ maŋ bianɛ. Wɔna amɛ amɛhiɛ maŋ. Be etɛ ni wɔbaawo wɔyara nɔ, wɔsumɔɔ ni wɔŋma Ga store fɛɛ, store ko tsuuu nii. Kɛ mɔ ko baatsu nii lɛ, belɛ mɔ ni hɔɔ nii lɛ ni, ni kɛ mɔ ko nyiɛ kɛhɔɔ nii lɛ, lɛ nɛɛ ko ni eye. Kɛkɛ wiemɔ nɛɛ, wɔkɛ Regional Minister eta shi yɛ he. Wɔhemɔkɛyeli ji, wiemɔ nɛɛ eshɛ nyɛmaŋ kwralɔi adɛŋ. Hewɔ, nakai be etɛ kɛjɛ 25th kɛyata 28th lɛ, wɔsumɔɔɔ ni store ko kwraa a-operate yɛ Ga. Ni kɛ nyɛwa wɔ, ni wɔkɛtsi Ga State, ni wɔkɛfee wɔyoomo lɛ yara fɛfɛo, ni bulɛ aba wɔyara, ni efee history ko ni baaka shi eha yinɔbii ni baaba wɔsɛɛ. Agbɛnɛ, naagbee wiemɔ ni mikɛbaatsa nɔ ji, program yɛ yara lɛ, wɔto fɛɛ he gbɛjianɔ, wɔkɛwo woji amli, ni wɔkɛ eko baaha nyɛ, bɔ ni afee kɛ nyɛtee lɛ, ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛyakwɛ mli, nyɛna bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ, kɛkɛ ni nyɛnyiɛ gbɛjianɔtoo lɛ sɛɛ, kɛkɛ wɔkɛfee yoomo lɛ yara fɛfɛo. Wɔshiii nyɛ, wɔhemɔkɛyeli ji nakai gbi lɛ fɛɛ wɔkɛ nyɛ baafee. Wɔkɛ nyɛ baafee. Wɔnane lɛ nyɛnane ni, kɛyata wɔbaato yoomo lɛ wɔta. Wɔha lɛ. Ni otswa mi yɛ jɛmɛ. Bɔ ni Ga kɛ wɔtsɛ amɛgbe amɛkɛɛ nɛɛ, belɛ yoomo fɛɛ ni kpa nɔ ko egbe lɛ, belɛ Ga Traditional Council, wɔkɛdamɔ wolo nɔ. wɔ kɛji nyɛkpele mli, wiemɔ fɛɛ yɛ wɔgbɛ. Agbɛnɛ ni otsɛ mi kɛ shi ewu lɛ, banks ni mitsu nii lɛ amɛbaanyɛ amɛgbele, bank baagbele. Shi ni wɔtsɔ, pharmacies, ni wɔtsɔ, shi stores ni yɔɔ Ga fɛɛ, abaatsi fɛɛ. Kɛji otsɛ mi, bɛ na kɛsɛ na bɛ ni shika too ni. Kɛ enyɔ lɛ, wɔ tsɛ mi bɛ, ni na tsɛ mɔ yi, kɛ na ho tsofa ji fɛɛ. Kɛ market fɛɛ. Amɛbaanyɛ amɛgbele. Ejaakɛ kɛji ale nɔ, kɛ agbe shi ni anyɛ afee nii. Shi market, kɛ ma di market, ni ji tomato aloo jara shops lɛ, bɛ kã akɛ amɛbaagbele, ni ji gbi, ni abaawo yɛ la. Wɔ fɛɛ gbɔ lɛ nɔ. Nyɛtsɛ mi yɛ nɛɛ. Tsɛ mi yɛ biɛ. Ofainɛ eshɛ ni, eshɛ Vice President, Regional Minister, MDDC, well, MMDC, MCEs fɛɛ, kɛ wɔtsɛ fɛɛ, ya kɛ wɔtsɛ fɛɛ, Ghanatsɛ. Ni mɛi fo, kɛ mɔ dɔŋŋ ni nyɛba biɛ anɔkwale, wɔtsumɔ nyɛ la biɛ fo. Nyɛkɛ lɛ fo, ebaafee biɛ. Abiasuma. Abiasuma. Bo ni o. Maŋbii fɛɛ bo toi. Eshi ba mi. Fɔ biɛ. Yoo, tsɛ mi yɛ nɛɛ. Yoo, tsɛ mi toi. Agoo. Amen. Nyɛmimɛi kɛ naamɛi. Yeah. Your Excellency. Yeah. Vice President. Yeah. Ghana maŋ fɛɛ. Yeah. Wɔhe wɔtsɛ. Yeah. Mɛi wɔ shika kple kɛha nyɛ. Yeah. Akɛ shi afee nɔ ko, akɛɛ nɔ ko, nyɛbafata wɔhe. Yeah. Duromɔ naa, nyɛshɛ biɛ hu, nyɛna akɛ nyɛba shia. Yeah. Nɔ ni makɛɛ lɛ kɛkɛ ji, eyele ehe. Yeah. Ni etsa nɔ, ni ehu ta ni kɛ ehiɛ. Yeah. Duromɔ baafee nɔ. Yeah. Amen. Ni wɔle hu akɛ shi, kɛ duromɔ yafee nɔ, ehiaa akɛ akpa Gamɛi ni. Yeah. Gamɛi wɔyi faŋŋ. Yeah. Shi wɔnaabuamɔ wa. Yeah. Anyiɛ wɔhiɛ, anyiɛ wɔsɛɛ. Yeah. Akɛ wɔkojanaanyiɔ. Yeah. Kɛ mɛi komɛi, lɔgɔ ba kɛ you need a special skill. Yeah. Kɛha jɛmɛ nyiɛmɔ. Yeah. Eya kɛba. Yeah. Ewɔ, miwie pii ŋmɛnɛ. Yeah. Shi o digitalization. Yeah. Otsuɔ. Yeah. Akɛ shi, ebaaye ebua wɔ. Yeah. Ŋmɛnɛ kɛ wɔ fɛɛ. Yeah. Ni yinɔyabii ko baada bo shi. Yeah. Ewɔ, wɔha bo ekãa mumɔ. Yeah. Ni okɛnyiɛ ta nɛɛ hiɛ. Yeah. Ni wɔle hu akɛ shi obaaye bei. Yeah. Nɔ ni wɔbiɔ bo ŋmɛnɛ ji nɛɛ ji. Yeah. Nɔ yara ni. Yeah. Ebo diɛŋtsɛ oba maŋtsɛ we lɛ fɛɛ, ona traditional council lɛ kɛ nii fɛɛ. Yeah. Ewɔ, ofainɛ, ni otsu ohe wɔtsɛ lɛ. Yeah. Ni amɛkɛ foi aba. Yeah. Kɛha wɔyeli kɛ buamɔ. Yeah. Wɔkpɛ wɔsaa biɛ fɛɛ fɔ. Yeah. Ko yoomo nɛɛ nɛɛ ko etee lɛ. Yeah. Ojogbaŋŋ. Yeah. Wɔŋwɔ shidaa kpele kɛha bo. Yeah. Maŋtsɛ fɛɛ tswa, tswa, ni omanye aba. Yeah. Yes, sir. Ni otsɛ mi yɛ nɛɛ. Ni otsɛ mi toi. Ni Ga fɛɛ tsɛ ewie ta. Wɔbaakpa fai shi ba. Akɛni His Excellency, nitsumɔ ko kɛ ehiɛ, kɛ gbɛ aba eshi ba. Ebaasumɔ ni ebi ni Ga awo. Ni Ga kɛtsɛ. Wani Vice President wɔtsi, chairman, wani eyi kɛ. Yoo, ni chairman kɛ. Yoo, chairman yɛ. Ni chairman toi. Ojogbaŋŋ, ni wɔshɛ, wɔsumɔɔ akɛ Vice President, His Excellency, ya sign wulu lɛ ni eku esɛɛ ni eba. Wɔbaafee kusum lɛ nɔ mlo. Bɔ ni afee kɛ nyɛwo nyɛ, nyɛ sign wulu lɛ, kɛ nyɛtsa nɔ, kɛfee photography lɛ kɛ nyɛ. Wɔbaabi ni otsa mi, koni ebu agoo eha wɔ, koni wɔtswa shi, kɛ wɔtswa shi lɛ, kɛ wɔ mɛi maŋtsɛmɛi komɛi efata nyɛhe, kɛ nyɛ sign book of condolence. Sure. Ni otsa mi, koni ni otsa mi. Ebaabu agoo, koni wɔtswa shi. Agoo, tsɔɔmɔ kɛlɛ. Amen. Tswa, omanye aba. Yao. Fɛɛ obi ba fi ko. Tswa, omanye aba. Yao. Klɛŋklɛŋ wɔbaanu shidaa wɔha Tsɔfi, ni Ga yiwaladɔŋŋ, wɔtsɛ fɛɛ yiwaladɔŋŋ, ɔmɛ, tsɛmɛi fɛɛ ni aba kɛ shi yɛ biɛ yiwaladɔŋŋ. His Excellency. Kɛ sɛɛbii fɛɛ yiwaladɔŋŋ. Agoo, tsɔɔlɔmɛi. Tswa, omanye aba. Yao. Fɛɛ mɔ ni ba fi ko. Yao. Tswa, omanye aba. Yao. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni shɔ. Eddie. Where's Eddie? He's taking the picture. Eddie, where?